الحمد لله الحمد لله الفتاح العليم الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الحكيم وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الكريم المنزل عليه وإنك لعلى خلق عظيم وعلى آله وأصحابه الذي أتوا ربهم بقلب سليم أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله رب العالمين واعبدوا الله مخلصين له الدين واعبدوا الله حتى يأتيكم اليقين ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Hadirin jamaah Jumat yang sama-sama mengharap rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita tingkatkan takwa kita kepada Allah dengan sesungguhnya takwa, menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangan-larangan Allah dengan keyakinan sesungguhnya tidak ada keuntungan yang lebih besar melebihi taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tidak ada bahaya yang lebih besar melebihi maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tidak ada kemuliaan yang lebih besar melebihi mendapat ridhonya Allah, dan tidak ada kehinaan yang lebih hina melebihi mendapatkan murkanya Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya agama diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Islam diberikan oleh Allah kepada manusia ini untuk rahmatan lil alamin, agar kehidupan umat seluruh manusia menjadi mulia, menjadi bahagia, menjadi sukses, menjadi tenang dan aman tentram di dunia yang hanya sementara, lebih-lebih nanti di akhirat yang abadi selama-lamanya. Tetapi hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kemuliaan-kemuliaan yang terkandung dalam Islam, kehebatan-kehebatan yang terkandung di dalam agama ini akan bisa kita dapatkan kalau kita ini menjaga adab-adabnya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ketika umat ini tidak menjaga adab-adab terhadap agama, maka barokah, kemuliaan-kemuliaan yang Allah berikan ini tidak jadi datang. Tetapi ketika umat ini pada zaman dulu, zaman para sahabat, zaman para tabi'in, zaman-zaman yang setelahnya, ketika masih betul-betul menjaga adab-adab di dalam segala hal, maka kemuliaan, kemenangan dan kesuksesan Allah Subhanahu wa taala tampakkan di dalam kehidupan umat Islam seluruhnya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, jangan kita pikirkan hanya sekedar sholat, tetapi adab-adab sholat ini harus lebih kita pikirkan, sehingga sholat kita ini mendatangkan rahmat dan ridha daripada Allah Subhanahu wa taala, mendatangkan barokah dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala, bukan hanya ke masjid, tetapi bagaimana adab-adab ke masjid kita jaga. Bukan hanya belajar agama, tetapi kita belajar adab-adab di dalam belajar ilmu agama. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, adab ini adalah perkara yang paling besar. Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah mengirim surat ke Raja Persia, mengajak Raja Persia untuk masuk Islam. Tetapi Raja Persia ini betul-betul tidak mau, tidak menghargai surat beliau. Surat beliau disobek-sobek dan dihinakan. Maka baginda Nabi ketika mendapatkan laporan tersebut, maka baginda Nabi mengatakan, mazzaqallahu mulkahu, hancur kerajaan Persia. Tidak beberapa lama kemudian, kurang lebih 20 tahun,
Setelah kejadian itu, Persia habis di bawah telapak kaki umat Islam. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya, Nabi juga berkirim surat kepada Raja Romawi, Kaisar. Kaisar tidak mau masuk Islam, akan tetapi dia masih menjaga adab. Surat beliau dimuliakan, utusan Nabi dimuliakan, bahkan surat Nabi itu disimpan secara turun-temurun. Maka Nabi mengatakan, sabata mulkuhu, kerajaan Kaisar akan tetap. Maka kerajaan Kaisar, kerajaan Romawi pun masih tetap ada. Jadi hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, orang-orang kafir menjaga adab kehormatan kepada baginda Nabi Muhammad SAW mendapat barokah. Bagaimana pula dengan orang-orang Islam? Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, apa saja yang ada kaitannya dengan agama, apa saja di sana yang ada kaitannya dengan agama, dengan syiar agama Islam, apa saja yang ada kaitannya dengan sunnah baginda Nabi Muhammad SAW, maka harus kita hormati, kita muliakan, kita agungkan. Maka kita akan mendapat barokahnya di dunia ini sebelum nanti di akhirat. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ada seorang miskin datang kepada Nabi Muhammad SAW minta bantuan makan. Maka oleh Nabi hanya dikasih satu buah kurma. Maka orang miskin tadi menggerutu, Nabi kok ngasih cuma satu kurma. Akhirnya dia miskin seumur hidupnya. Ada seorang miskin yang kedua datang kepada Nabi, maka dikasih satu buah kurma. Juga dia bergembira, ini kurma dari Nabi, ini kurma dari Rasulullah, ini kurma dari Habibullah. Diciumi kurma itu, maka Allah Subhanahu wa taala membukakan rezeki orang miskin yang kedua ini, sehingga rezekinya melimpah ruah. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, cerita-cerita ini perlu kita renungi. Kenapa umat sekarang ini dalam penderitaan terus-menerus di mana-mana? Di antaranya disebabkannya, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala adalah karena adab-adab tidak dijaga lagi. Adab kepada Allah dan Rasulullah tidak dijaga lagi. Masih membaca Al-Quran, tetapi adab kepada Al-Quran tidak dijaga. Masih sering datang ke masjid, akan tetapi adab kepada masjid tidak dijaga. Masih belajar ilmu agama, akan tetapi adab kepada ilmu agama tidak dijaga. Hadirin jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, akhirnya barokah-barokah agama tidak didapatkan. Hadirin kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita ajari anak-anak kita adab, beradab kepada Allah dan Rasulullah, beradab dengan Al-Quran, beradab dengan agama, beradab dengan masjid, beradab kepada kedua orang tuanya, beradab kepada para ulama. Karena beradab kepada para ulama juga bagian dari beradab kepada Rasulullah Muhammad SAW. Karena ulama adalah pewaris para nabi. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kalau adab ini kita ajarkan kepada anak-anak kita, berarti membuka barokah di dalam kehidupan mereka semua. Tetapi kalau adab-adab tidak dijaga, walaupun masih amal, tetapi musibah-musibah akan selalu menimpa kita semua. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepahaman kepada kita semua untuk bisa kita amalkan, kita sampaikan, dan semoga semua amal ibadah kita di tahun ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin Allahumma amin. Jalanallahu wa iyyakum minal faizin al aminin wa adkhalana wa iyyakum fi zumratil muttaqin al mu'minin al muqinin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin.
إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أنكم قادمون إلى الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتابه الكريم فقال قولا كريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى أتباع سيدنا محمد وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله أجمعين وارحمنا معهم بأفرك وكرمك يا أرحم الراحمين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم اهدنا واهد أهل بيتنا وقاربنا وذريتنا من بعدنا وجيراننا وأهل قريتنا ومن حواليها أجمعين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أقم الصلاة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته